Halo adik-adik semuanya, apa kabar hari ini? Mari kita bermain bersama lagi. Di sini kita sudah mempunyai banyak mainan. Ayo kita bermain bersama dengan dinosaurus, mobil-mobilan, dan juga kura-kura. Adik-adik, di sini kita punya Rubik. Di sini ada warna hijau, warna kuning, dan warna putih. Cara bermainnya kita tinggal putar-putar saja di sini. Ini adalah Rubik Cube, Rubik kotak teman-teman. Kita bisa gunakan ini untuk mengasah kecerdasan kita. Oke, yang kedua. Kita punya mobil Transformers di sini. Ini kita bisa gunakan dia untuk berubah menjadi robot. Tangan, kaki. Dia bisa berubah lagi menjadi robot semula. Robot Transformer. Oke. Kemudian kita punya kura-kura. Di sini ada kura-kura, teman-teman. Kura-kuranya membawa lampu. Dia bisa bernyanyi. Begitu kita hidupkan dulu teman-teman tombolnya. Di sini. Wah, dia bisa bergerak teman-teman. Ini adalah mainan robot kura-kura. Oke. Dan di sini kita punya mainan matahari, teman-teman. Wah, dia sangat lembut, teman-teman. Bisa ditarik, bisa dilempar. Dan kita punya dua. Yeay. Ada dua mainan bola matahari. Kita simpan di sini. Kemudian kita punya naga, teman-teman. Wah, sangat seram sekali, teman-teman. Ada kakinya, ada kepala dan ekornya. Berwarna merah. Naga merah. Baik, kita letakkan di sini. Terus kita punya telepon, teman-teman. Kita bisa nelpon di sini. Nelpon. Halo, apa kabar? Gitu ya. Untuk menelpon teman-teman kita yang lain, teman-teman, kita bisa pakai ini. Oke. Wah, dan di sini kita punya kipas, teman-teman. Kita bisa gunakan untuk Oh my god! Wow! Supaya sejuk kita pakai kipas ini.
Kemudian kita punya satu unit mainan Excavator. Wah, di sini ada banyak teman-teman. Belum kita buka. Nanti saja kita buka. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada molen juga rupanya di sini teman-teman. Wow. Di sini kita punya mobil balap Captain Hero. Warnanya hijau teman-teman. Masih di dalam kotak teman-teman. Dan ini supercar Captain Hero. Nah, ini adik-adik kita punya kacamata dan juga jam tangan. Bisa kita gunakan untuk pergi ke sekolahan. Oke. Wow, kita punya mainan mobil-mobilan. Ada Salvator, ada mobil truk, ada mobil tangki, dan juga mobil Salvator lagi. Lumayan bagus untuk kita mainkan teman-teman nanti. Dan yang terakhir kita punya mainan salon teman-teman. Yes. Di sini ada pengering rambut, ada sisir dan juga sisir lagi. Kita akan gunakan nanti teman-teman. Oke, itu saja teman-teman. Kalau kalian suka dengan video ini, bisa like, komen, dan subscribe ya. Dadah.